thlah hmaisa bik Khrih Jesuh thawhleh ni zingah dam tein a tlang thianghlim ah amah biak le thangṭhat thei ding a ratu nan zate parah Bawipa in thluasuahnak pek hram seh. Kawhhran neitu Jesuh hmin in nan zaten cibai ka lo buk a si. Tukum hi kan kawhhran ih kan tumtahmi kha kilkip ṭhanso kum kan ti, ṭhangsonak lam upa camp ah khan upa zirtu pawl kha cun sayapa in nasa takin in rak zir ih a follow up phah nawn in si pei cun thlarau lam ṭhansonak lam deuh kha tuizing ah rel ka rak tum mi si ih ṭhangso ti hi zo cio khalah tu kan ram hi kan rak zoh a si le a ṭhanso zia hi mak zet si, technology san lawng si lo, tu AI san a ti tikah a ziangkim hi si ih taksa ṭhanso dingah cun ṭuan hi a ṭul ih ṭuan hmanah taimak zet a ṭuan pawl cun an ṭhangso deuh nge nge. Taimak cio cio hmanah hin fimnak thawn ni biuha thiam zet ih ṭuan pawl cun an ṭhangso si. Mai thiam lo khal le a thiam pawl sor thiam, hmang thiam. Kan dah tinkim ah hin cucu ṭhangso kan rak hmu ih cun ṭuan tlang thiam. Tusan ah cun mah thazaang lawng hi ṭuan a theih nawn lo. A hleice in kannih khuapi sungin a ṭuan ti vek tla cu mah thazaang mai duh dan ngah nawn lo ih teamwork ṭuan tlang hi thupi zet, poimawh zet thlang. A cui kan ṭuanmi pawl a khawl thiam, a hmang thiam lo kha ṭhangso a theih cuang lo. Ei viar, in viar kha cun ṭhangso ngaingai theih lo. Thinlung lam ṭhangso, mithiam pawl in tulai an relmi cu EQ sang an ti ti. Thinlung lam ṭhangso hi cu sup aw thei, si lo le midang zawn ruah thei. Hi cu a va pitling ve, a thinlung a va pitling ve. Thu a va ruat thei ve. Thinlung lam ṭhangso ih a sang bik an relmi cu empathy ti si mirang in midang zawn ruah thiam, amah vek ih tuar thiam, a cu vek men ti si lo in kha kha si. Tuni ah thlarau lam ṭhangso timi kha malai kan rel tlang pei. Ram ṭhat deuh lai kha Kalemyo le Panchawng ah khawmpi nasa tak a um ih khawmpi tuah rero lai fang si. Sayapa pakhat tu cu in umpi nawn lo ih an banner ah tarmi cu ziang a si ti le thlarau khawmpi ti a si. A va mak ve thlarau khawmpi. Cule cu tu hnenah khan pastor pa pakhat, "Sayapa, minung pawl te ra thei maw?" a ti. "Ziangso minung pawl rai, thlarau khawmpi, thlarau lawnglawng tel ding si mang ka ti," ti si. A catar kha thlarau khawmpi ti cun phundang zet a ruat ih rel duhmi thlarau lam ṭhangso kan timi a dang si ciamco lem lo. Ziangha thlarau lam ṭhangso? Thlarau lam ṭhangso in taksa te ziangha a ṭhathnemnak, thinlung lam te ziangha ṭhathnemnak hmuh thei ah te. Curuangah thlarau lam ṭhangso mi lam thu kha Pathian tumtahmi vek ih ṭhangso cu thlarau lam ṭhangso deuh hi a si ti kha tuni ih ka thumai hruai le rel duhmi sisehla. Pathian ṭongkam kan rak siar tlang dingmi Rom bung 9 cang 6 in cang 16 si sau nawn kan rak siar tlang ding. Zangfahten kan tonak tla a rei phah ih Pathian ṭongkam upatnak in kan ding thei a si le ding thei thei dingin siar dingin ka lo sawm. Israel mi an zate in Pathian ih minung an si ṭheh lo. Asinain Pathian ih thukamnak cu a kimsuak lo ka ti duhnak a si lo. Abraham tesinfa khal an zate in Pathian ih fa an si ṭheh lem lo. Pathian in Abraham hnenah, "Tefa ka lo kammi pawl cu Isak sungsuak an si ding," tiah a ti. Himi ih a tican cu minung daan vek ih hrinmi tefa pawl hi Pathian fa an si tinak a si lo. Pathian ih thukamnak thawngin hrin a simi fale pawl lawng kha tefa taktak ih siar dingmi an si tinak a si. Ziangahtile Pathian ih thukamnak cu hitin a um: "A cam a kim tikah ka ra sal ding ih Sarah in fapa a nei ding," a ti. Hi lawng hi a si hrih lo. Ziangtintile Rebekah ih fapa pahnih in pa an nei ih amah cu kanmah in hringtu kan pu Isak a si. Hrilmi fapa pakhat in Pathian ih tumtahmi a kimter theinak dingah Pathian in Rebekah hnenah cun, "A u in a nau a rian ding," tiah a ti. Pathian in hi thu hi an suah hlanah a rak sim cia si. A ṭha siseh, a sia siseh, zianghman an tuah hlan ih a simmi a si. Curuangah Pathian in mi a hril tikah an thil tuahnak thawngin si loin amah ih a kawh ruangah a si sawn. Ca Thianghlim khal in, "Jakob cu ka duhdaw, asinain Esau cu ka hua," a ti. Cuti a si ahcun Pathian hi a ding lo a si kan ti thei pei maw? Ti hrimhrim hlah. Ziangahtile Moses hnenah, "Zaangfah ka duhmi parah ka zaangfah ding, zawnruahnak ka neih ka duhmi parah ka zawn ka ruah ding," a ti. Curuangah ziangtinkim ah hin minung ih duhnak le tuahnak ruangah si loin Pathian ih zaangfahnak a um ruangah a si ṭheh a si. Lungawi kan siarmi a ṭongkam vek kan zate Bawipan thluasuah in peksak hram seh, to sal pei. Hinah thusutnak a neihmi cu Pathian ih a fair lo kan ti thei pei maw? Kan Falam ṭong ah kha cun a ding lo a ti, ti a ṭaya lo. Ziangahtile Jakob misual, mi hrokhrawl, mi bummang pa kha ka duhdawt a ti, Esau mi ṭha em em, pa hnenah um, nu le pa thungai zet kha ka hua a ti. Ziang ruangah a si? Mahte kan siar asile Pathian ih mi ṭha le mi ṭha lo tlunah bangrep in ni a tlangter ih thil ṭha a tuahtu le thil sia a tuahtu parah bangrep in ruah a surter a ti fawn. Hinah a hmuah mi ṭha zet pa kha a hua ih mi hrokhrawl, bumhmang pa, duham pa kha a duhdaw. Ziang ruangah a si pei? Hihi ziang si? Pathian a ṭaya lo, asilole a fair lo kan ti thei pei maw? Cucu si Paul in a sutmi. Curuangah thlarau lam ṭhansonak timi kha malte a hnok deuh men thei ih hnok kan ti tikah, hinah hin Rebekah hnenah khan a rak simmi cu a u in a nau a rian ding ti kha a si. Mitu a thu cu kan theihmi a si ruangah ti. Pathian in hi thu hi an suah hlanah a rak sim zo a si. A ṭha siseh, a sia siseh, zianghman an tuah hlanah a sim ṭheh. Himi hi Malai kan zoh asile, khaukhih zumtuktu pawl ti, predestination. Khaukhih zumtu pawl in, tuih mi thla, nili ni ah ka sermon ding hi ka suah hlanah Pathian khaukhih a si ti tiang ih zumtu hrekkhat an um. Khate Baibal ih zirh dan si pei maw? 1700 hrawngah Calvinism timi kha a luar tuk tikah, Thuthang ṭha kan sim ruangah mi piangthar a si lo. Pathian khaukhih cia a si. Na sim a ṭul lo, na rel a ṭul lo. Ti tikah leilung tlunah missionary hman um lo tluk tiangin thlarau hlo hrang thlacam a ṭul lo, na thlacam ruangah mi piangthar a si lo. Himi Calvinism hi a lar tuk, a luar tuk le sili ruangah ziang a suak ti le Arminianism timi a suak. Cucu a theology zong sehla ti. Tuni ah teh, himi thu ah hin a theology lam le thupom lam cu sim ka rak tummi a rak si lo ih, thlarau lam kan ṭhansonak dingah Pathian ih tumtahmi cu ziang sawn ha a si ti kha rel duhmi a si. Cang 16nak mitute kan siar kha, kan tuahnak le kan ṭuannak ruangah a si lo, a zaangfahnak ruangah a si timi kha hinah hmunah kan rak hmuh theimi a si. Asile Pathian ih tumtahmi bik cu ziang ha a si? Malai Baibal cang tarlangmi a um ih kan rak zoh ta duak pei. Kan siar thei asile a tlun tate kha kan siar thei pei maw ti. Saam 35:27 ah, Bawipa cu a maksak a si. A siahhlawh hlawhtlinnak a ngah ruangah a lungawi a si. Hinah Kawlte kha kan siar a danglam deuh ruangah ti. မိမိကျွန်၌ ချမ်းသာတိုးပွားခြင်းအကြောင်းကို နှစ်သက်တော်မူသော ထာဝရဘုရားသည် ဘုန်းကြီးတော်မူစေသတည်း။ A mi pawl ṭhangso tikih a lungawitu Pathian a si. Hinah Kawl ah khan malte a dang deuh. Ziang a ti ti le, ချမ်းသာတိုးပွား. Pathian cu ṭhangso a duhtu Pathian a si. Nan pu le nan pa pawl neinung zet ih a tuah hai tikah khan a lung a awi bangtuk in, nannih pawl neinung zet ih tuah ding khalah a lung a awi zet ding. Pathian ih Mosi hnen a simmi si, hinah nan pupa timi cu Abraham, Pathian a ko ih neinung zet in tuah. Isaac neinung zet a tuah, Jakob neinung zet a tuah, Joseph neinung zet a tuah. Cutikah Bawipa a lungawi vekin, tuni Israel pawl nanmah neinung zet ih um dingah Bawipa a lungawimi a si. Curuangah Pathian in kanmah hi neinung zet ih um ding hi Bawipa ih lungawi zawng a si. Farah Bawipa in siang, damlo Bawipa in siang, retheih in siang, kumkhua retheih ti vek Pathian siangmi a si lo. Kumkhua damlo Bawipa tumtahmi a si lo. Khai kan damlo, kan retheih sungah zir ding cu Bawipa in neihter nain Bawipa lungawimi a mi pawl pitling ding hi a duhmi a si. Nu le pa pawl ih fate kum 10 kim zo, kum 15 kim zo, ABC siar thei lo sehla, zoso lungawi ding? Mah tein todelh aw thei ding kha nu le pa hman kan lungawi si tikah Pathian hi mi a lungawimi si. Jeremiah 3:2:40 hi te zaangfah tein kan siar tlang pei. Amah thawn kumkhua hrang ih thukamnak ka tuah ding, an hrang ih thil ṭha tuah cu ka bang dah lo ding. Anmah thawn thukamnak Pathian ih a tuahmi, mitu Jeremiah, sorry, Rom kan siarmi ah khan thukam fa a ti. Curuangah thukamnak, covenant mirang in a ti, promise lo mi cu ti. Thukamnak, promise cu na u na phet ta baw tu chin ti si. Lungkim veve mi kha mirang in promise a ti. Covenant timi cu lungkim veve a si lo. A ṭha tuk ruangah, a fel tuk ruangah pakhat pa in tuah ding ti ih a tuahmi lawng kha, kha kha covenant ti ih a rel duhmi a si. Kan nungah YouTube ka ngai ih Delhi ih kum khat ih 2014 hrawng si maw? Khanah ih terrorist pawl in mi an that lai ih khai tuahtu pa kha a fale hmuahhmuah kha India in fa khai mi kaptu ih a nortu bik pa kha fapa pali a nei ih India a sui ah ziangte a than ti le a fale hmuahhmuah PhD tiang ziang tiang tlawng an kai khal le Suya in ṭavuan a si ding ih Delhi ah inn ṭhat hnih um seh a ti. Cucu India a Suya ih covenant si. Ziang ruangah ti le khai misual pawl minung tampi kan theih cia ko ding, hotel an that lai ih kha kha an tuah sal tikah khai misual pawl kha a donak ah a thih ruangah a fate kha a Suya in ṭuanvo a lak. Cucu tarin ah kan siarmi a si. Tuni ah kannih khal kan fel ruangah, kan ṭhat ruangah a si lo a ti. Kan tuah ruangah a si lo, a zaangfahnak ruangah. Curuangah Jesuh in Bawipa zanriah ei tikah himi hi nan sual ngaithiamnak ding ih thukam thar a si. Thukam timi cu na ṭha tuk, na fel tuk ruangah a si lo. Jesuh thisen ih thukammi cu kumkhua daih. Cumi thukammi cu ziang dingah a si? Mi neinung kan si ding Bawipa in duhmi a si. Asinain taksa neinung lawng hi a si lo. A tumtahmi cu thlarau lam ih milian mi neinung kan si ding hi a tumtahmi a si. Si lo le cu thlarau lam ih pitling ding hi Bawipa in a tumtahmi a si. Rom sungtate kha mallai Rom bung 9 hi kan rak zoh a si le kan theih ding ih Rom hi Baibal thiam pawl in Rom hi bung 16 um si khawh. Ṭhen li in an ṭhen ih ṭhenkhat ihsin ṭhen, bung khat ihsin bung 6 tiang kha rundamnak thu a simmi a si a ti. Theihternak, ka tuahsak, ka tuah zo, Pathian hitin a tuah, rundamnak hitin a tuah ti kha a rak simmi a si ti si. Bung 7 le bung 8 hi thlarau pitling nun, thlarau ih hruaimi nun a sim a si a ti. Bung 9 in bung 11 tiang hi Israel pawl ih thuṭhennak, Israel pawl thawn pehpar aw ih thuṭhennak si. Tuni kan sermon ding kha bung 9 a si ruangah Israel thawn pehpar aw in tulai thlarau nun kha kan rel tlang ding. Ziangahtile Baibal hlun ta lawnglawng kha a lak cu. Thukam hlun ih a minung hinah Isaac te sung thu kha Rom in a relmi a si. Bung 11 tiang. Bung 12nak ahcun cuih kan theihmi rundamnak, cuih kan theihmi thlarau mi kan sinak kha minung lakah ziangtin kan hmang ding, kan nun ah ziangtin a rah ding. Rom bung 12 cang 1nak ah, curuangah nan nunnak nan ruangpum cu nungmi Pathian biaknak dingah raithawinak pe uh. Ziangtin mi kan kawm ding, ziangtin mi thawn kan pehtlai ding, ziangtin thla kan cam ding, ziangtin hna kan ṭuan ding ti kha bung 13, bung 14, bung 14nak a hleice ei in thawn pehpar aw in midang tlukrilh bah lonak dingah, zumtu te nau pawl, zumnak a niam pawl tlukrilh bah lonak dingah a si. Bung 15 thleng tikah ziang thu a rel? Mission thu a rel, harsa bawmnak thu a rel. Bung 16nak cu cibai bawknak si. Cun atu ni kan rel dingmi hi cu hinah mitu kan rel vekin a thoknak te ah khan ziangtin a ti ti le cang 6nak ah khan Israel hmuahhmuah hi Pathian fa an si lo ti si. Mamak vi. Anmah cun Pathian fa kan si an ti aw. Bawi Jesuh hnen hmanah John bung 8 cang 31 kan siar tikah 36 tiang kannih cu Abraham ih fa kan si. Abraham fa ti si in Abraham thuzirhmi thlun lotu cu Abraham fa si lo. Lungto man ih a duh le Pathian Abraham fa ti thei. Tuni ka zirhmi nan thlun lo a si ahcun ti kha Bawi Jesuh in amah Judah pawl thawn an biak awknak kha kan rak hmuhmi a si. Abraham in fa paziat so a neih? I sim lo in nanmah tein ruat hnik awla. Abraham fapa paziat so a neih? Tuni a relmi cu pakhat te lawng a rel. Abraham fa hmuahhmuah lak simi tu kan siarmi kha pakhat te Isaac si. Himi Isaac hi ziang ruangah so Isaac lawng a lang? Ishmael a lang lo, Isaac lawng a lang. Thutiam fa ti si. Abraham in fapa pariat a nei. A pariat kha a lang lo hinah pakhat te lawng a rel. Thutiam. Thutiam ihsin a rami kha Pathian ih fa tak a si. Galati sungah tla cun ziangtin a ti ti le, Galati bung 3nak lam kan siar tikah Pathian in Abraham tefa a ti tikah tefa pawl a ti lo a ti. Pathian in na tefa pawl thluasuah ka pe ding a ti lo, na tefa thluasuah ka pe ding. Pawl plural a hmang lo a ti Galati ah. Cuih tefa a relmi cu Jesuh a rel duhnak so khaw a si a ti. Himi Isak in zo a hmuhsak, Jesuh a hmuhsak a si ti kha Galati in a rak relmi a si. Tuni ah himi thu thawn pehpar in thu pathum in, ṭhen thum in kan rak rel tlang ding ih, cang thum in, sorry, cang 6nak ihsin cang 9 tiang kan zoh a si le, rundamnak cu laksawng a si. Rundamnak, Pathian fa sinak hi tuah le ṭuan ruangah a si lo. An suah hlan hman in Pathian ih a hril zo. Hitin ka ti tikah, mi tu ka rel zo kha thithum ai hruai ah, ka pianthar ding hi Pathian in ka suah hlan ah a hril zo tinak a si lo so kha himi. Cun Baibal kha a ping a peng in kan lak pang ding ih phan a um zet. 2003 ah khua pakhat ah camping kan tuah ih, nu hrekkhat cu, he tiah rawl an ul, fale camping piangtharnak ding a ti. Nu pahnih cu thla tla cam hlah. Rawl an suang. Cu nannih te nan cam ve le. Thlacam pawl cu an thei lo ruah, zaangfah za a si. Ka fa cu Pathian in piangthar ding a khaukhih cia le thlacam lo hmanah, camping man kai lo hmanah, zuri phah hmanah Pathian piangtharter ding a ti. Cucu ka ngaisal tikah khuitawk in cumi a theih ti le, khami hlan te crusade a kai cu, cuih crusade na theihmi si. Kha kha Baibal zirh dan a si lo. Hinai Pathian ih tumtahnak tiah bulpak personal hrang a si lo. Khrih ah tumtah a relmi so khaw a si. Curuangah hin himi rundamnak thawn pehpar aw in tampi himi ahcun rel ciamco ding khal a um lem nawn lo ih, zaangfahnak ruangah rundam kan si, dan thlunnak ruangah a si lo. Pathian in Abraham hnenah thutiam a pek ih, cu hnu kum 430 lawngah dan a pek lai. Pathian in fa ti a hril hi dan thlun ruangah a si lo. Galati sungah fiang tein a rak sim. Galati bung 3 cang 18nak lam kan zoh tikah kan rak hmu. Thlarau lamah cun Abraham fa hmuahhmuah cu Pathian fa an si lo, a ti. Kan siarmi cang 6nak ah tisa ih hrin asinain thutiam fa cu Isak a si thu kha Galati bung 3 cang 16nak mi tu kan siar zo kha ti. Abraham tefa pawl a ti lo. Abraham tefa cu a timi cu Khrih a si. Asile Abraham tefa pawl ih hminsinnak cu ziang ha a si? An uar em em mi cu, kannih cu Abraham fa kan si, Israel cit kan si. Cucu ziang a langter? Serh zimtan, vun zimtan hi a si, a ti. An uar awmi cucu a si. Vun zimtan. Asinain Paul in Rom bung 2 cang 28 ah ziangtin a ti? Lenglam vun zimtannak cu Abraham fa diktak a si lo. Thinlung vun zimtan, thlarau vun zimtan sawn. Curuangah Israel diktak, Abraham fa diktak, Pathian fa a cit cu thlarau ih tacik khenmi hi a si. Judah pawl cu ni riat ah vun zimtan si, tuah Muslim pawl tla an rak hmang ih, taksa ciammai hrang ih tuah cu thuhran si, a thlarau thawn a pehpar aw lem lo. Deuteronomy bung 30 cang 6nak ah Abraham fa pawl cu lenglam vun zimtan a si. A thu nan ngai theihnak dingah nannih cu thinlung vun zimtanmi nan si. Tuni a sut awk nik sehla, na pianthar ni na thei aw maw? Na thei aw lo men thei. Si na pianthar kum teh na thei aw maw? Na thei lo a si le cun zaangfah za bik cu na si ko ding. Piangthar, hrinthar ni theih tengteng ding kha Baibal ah. Ziangahtile thinlung vun zimtannak si, Israel pawl an uar tukmi si cu si. Tuni kannih kan uarmi, kan lampimi, kan sunloihmi, Pathian kan thangṭhatmi thluasuah lak ih thluasuah tum bik ih ziang ha a si? Inn le lo a si lo, te le fa a si lo. Kumkhua thihnak ihsin kumkhua nunnak kan ngah laksawng hi thluasuah tum bik so kho a si. Cucu sinah a relmi dan thlunnak in a si lo ti kha hinah fiangtein a rak sim. Pathian in mi a hril tikah an thil tuahmi thawngin a si lo, dan thlunnak thawngin a si lo. Hinah a hrilnak thu so kho maw? Pathian in mi a kawh tikah, mi a hril tikah, Pathian fa piantharnak fa kan sinak hi dan thlunnak in a si lo. Galati bung 3 cang 10 ah dan thlunnak ruangah zohman zohman thiamcoter an si lo. Cuah si Bawi Jesuh in Farasi pawl hnenah a simmi Mate bung 5 cang 20 ah, Farasi pawl nakin nan fel sawn lo ahcun vancung uknak nan lut lo ding. Fel an ti tuk. Genesis in Deuteronomy tiang kha a luat ih an ngah. Thla an cam thei, an pek aw nasa nain kha khan thiamconak Pathian fa sinak a si thei lo, a ti. Dan thlun a rinsantu cu camsiatnak hnuai um lai a si, a ti. Asile dan kan thlun ṭul lai maw? Thlun ṭul e. Dan kan thlun ṭul lai maw? Thlun ṭul tuk. Rom bung 6 cang 1-nak relmi sual a karhnak hmun ah zaangfahnak a tam. Asile zaangfahnak ngah sinsin dingah sual kan tuah bet maw? Naisai ah. A mirang ahcun by no means tuah nawn hlah e. Ziang ruangah kan thi zo tute? Thi zo pa cun rawl a ei thei maw? Thi zo pa cun zu a in thei maw? Thi zo pa cun ṭongsia a ṭong thei maw? Kan nun hlun a thi zo ti kha relmi si. Asinain ziangmi dan kan thlun ṭul lo ih ziangmi dan kan thlun ṭul ti kha cu ih a remcang le ṭha tein a ti sikin kan sim leh ding ih dan hnuai ah kan um nawn lo. Rom bung 10 cang 4-nak ah hinah ziangtin a ti, dan a thlun duh laitu cu camsiatnak hnuai ah um a si. Himi a relmi hi piantharnak, Pathian fa sinak hi dan kan thlun ruangah si lo so khaw, a zaangfahnak liauliau a si. Jesuh Khrih zumnak liauliau a si ti kha a rak sim duhmi a si. Rom bung 3 cang 20, dan thlun tahratin Pathian hmaiah zohman thiamco a um lo. Hinah ziang thu a sim? Curuangah Isaac hnenah thutiamnak a tuahmi cu Khrih a si. Jakob cu Pathian a hril. Isaac in fapa pahnih a nei ih cumi lakah Jakob cu a hril. Esau cu ka hua ih Jakob cu ka duhdaw. Tayawun ih roco ding cu Esau si. Planning cu Esau si. Dan in kanmah in fialmi cu cumi tuah aw, khatin tuah aw, khatin nung aw, khami tuah hlah aw, khatin tuah aw ti cucu thluasuah donnak lamzin a si. Asinain a khuihzi pakhat te a ummi nunau nu in, Bawipa, ka fanu a thi zik zo. Zaangfah tein damter hram aw. Kei cu Israel tuu lo hrangih thlahmi ka si. Fate rawl pek ding cu uico ka pe ding maw? A si, Bawipa, a dik tuk. Kei ka dilmi cu rawl ngai pakan parta a si lo. Rawl fuan, rawl tlakmi, rawl til so khaw. Jesuh in ziangtin a ti? Hi nu vek tluk ih zumnak tum ka hmu hrih lo. Tuni ah zaangfahnak ih rundam timi cu cuvek fang si. A si ding rengreng cu dan thlunnak ih fel hi a si. Asinain a thlun thei lotu pawl cu ziangtin si, rundamnak laksawng cu Pathian tuahsak. A thuanthu cu kan theihmi si. Malai hinah Jakob te family thu Bible thar ah in simsal ruangah a pa in, Isaac in, "E fale, thluasuah ka lo pe thlang ding. Ramtawi awla sa in rak suan awla," Esau cu phur em em in a rak feh ih sa a kap ṭheh hnu a suak ih, "Ka pa, thluasuah in pe thlang aw." "E, mi tu ka pe thluh zo ual." Esau in a thei lo li. "E, ka nau hrokhrawl pa in bum si zo," a ti. Cu Jakob in teh ziangtin so Pathian duhdawtnak a co thei? Zo so a tuahsak tu? A nu si. A nu in a pa aw a theih ve tein, "Khai, Jakob, ran inn ah va feh awla tuu thau lak aw, va that awla ka suang ding ih na pa na pe ding ih na pa nen thluasuah ding." "E, ka nu, ka tuah lo ding. Thluasuah rel la ka pa in camsiat ding si. Ka pa in i thei tuk. Ka u cu hmul a tam, kei cu hmul ka nei lo. Ka aw khal a dang, a cang lo. Keimah ṭavuan ka lak." Rawl a suang ih a hmin ṭheh hnuah, "Jakob, khai na timtuah aw." A u Esau angki a hrukter ih Esau cu hmul neitu a si ruangah a thahmi tuu kha a lak ih a ban ah a ṭemsak ih a pa in a tham a si le theih dingah a va feh ih, "Ka pa, thluasuah in pe thlang aw." "E Esau, na va rang ve. Pathian in thluasuah in pe ih tuni cu awlai tein ramsa ka ngah ih." Ra hnik a tham tikah a u Esau vek si. Ra hnik a hnim ih Esau kol rim ti a si. Puan sawp dah lo si ding ti, a angki rim tiang a pa in theih cu. Na aw cu Jakob si nain a tham tikah, a angki a zoh tikah, cumi cia si hinah a rel salmi. Jakob ka duhdawt, Esau ka hua timi kha a ṭuannak ruangah si lo. Esau kha ramtawi ringring inn a um lo ruangah a pa in a hua a si lo. Himi hi a thlam ih a relmi a si ti hinah Paul ih a relmi a si. Hrilmi, tuni ah kan hrangah cross ah Jesuh in tuah ding hmuahhmuah in tuahsak ih Hebru bung 10 sungah kan Bawipa kan puithiam sang cu Me thisen, caw thisen men si lo, amah thisen rori kut ih sak lomi inn ah a lut ih, "Ka Pa, hi pawl an sualnak ruangah ka nunnak ka thisen ka thlet a si," tiah Pa ih hnenah in dil a sak ih, Jesuh in Pa ih hnenah dil a sak ruangah Pathian in Jesuh thisen zoh in kannih misual, mi ṭha lo taksa ahcun Jakob aw, sinain lenglam angki Esau ruangah Pathian ih thluasuah dong, Pa ih thluasuah dong vekin tuni Pathian fa kan sinak Jesuh ruangah a si. Hallelujah. Cucu zaangfahnak liauliau a si. Curuangah uar awk ding a um lo, hngal ding khal a um lo, kan tuahnak ruangah a si lo, zaangfahnak ruangah a si ti kha hinah Esau le Jakob ih a run Pathian ih hrilnak thu thawn pehpar in kan rak hmu. A pahnihnak ah mi tu a simmi kha, Jakob cu ka duhdawt ih Esau cu ka hua. Ziang ruangah Pathian Esau a huatnak san kha hinah ah kan rak zoh lala pei. Cang 11, 12nak ah hrinmi fapa in a u in a nau a rian ding a ti. Himi hi Rebekah thu kha Baibal ah, Baibal thar rori a lang ti. Rebekah cun ziang si hinah a rak sim. Genesis 25, 22 kan siar tikah faphir a pawi tikah a nuam lo zet si pei cu, "Aw, a va bang bang thla a cam ih ka thi ngaingai ding," a ti. Pathian in thla a cam tikah Pathian ziangtin a let. Genesis bung 25 cang 22nak, "Na pum sungah miphun pahnih a um, an ral aw ih a ral aw miphun a si," a ti. Esau le Jakob. Taksa dan ahcun tu kan zoh tikah Israel he tiah a do rerotu pawl hi amah unau a si ko ti tla mithiam pawl an rel ih, hinah thlarau lam kan rel ding sawn cu Jakob le Esau cu nu pum sung rengreng in a do aw a si. Himi hin fapa upa a simi Esau hin ziang a hmuhsak? Tisa si lo le kan thinlung a hmuhsakmi a si. Curuangah Paul in Rom bung 7nak ah ziangtin a ti? Thil ṭha tuah ding ih ka tum nain thil ṭha tuah suak thei lo. Ka sung ih ummi Kawl ahcun a pit tei a ti. Sualnak sawntu kha ka tuah ngah cu ka sungah ṭha tuah duhnak a um, tuahmi cu sual. Curuangah bung 7 cang 24 Rom ah ziangtin, "Aw, mi retheih ka va si ve." A retheih aw. Sinain piangthar lo pawl cun, sungah Jakob nei lo pawl cun sual khal le phurunnak a nei ve lo. Diriam zet mai. Cupa cu cutin ka ti, cupa cu cutin ka ti, ka diriam zet, a diriam ding lawnglawng a hawl. Sinain sunglam ih thlarau nung a neitu pawl cun thil ṭha lo a tuah ngah tikah nuam nawn lo. Khawm khal nuam hlah, rawl ei khal nuam hlah, vak khal nuam hlah. Ziang ruangah ti le a sung ih ummi nunnak khan tisa duh zawng ih a feh tikah duh lo thiamtu sungah nunnak a nei cu. A pahnih a ral aw a ti. Jakob le Esau zo in a neh kan thei lo. An neh dan bang aw lo veve. Cucu a pathum a chiat thumnak kan rel leh ding ih, Galati bung 5 cang 16nak ah tla tisa duhnak le thlarau duhnak cu a ral aw a si a ti. Tuni a ral aw pahnih cu na sungah a um veve. Himi te hi malte ka sin piat deuh hrih pei. Sia le ṭha thleidannak a relmi a si lo zawk himi. Sia le ṭha thleidannak conscience timi kha cu piangthar lo khal an nei thei ve. Zirhnak pakhat ihsin rami a si. Asinain tui Paul in a relmi sia le ṭha thleidannak a sang sawn cu thlarau ih theihternak. Tuzing ah khan kan siapa, siapa hmai a rel zo ih thlarau a thi zomi minung paoh in thlarau kan nei. Cuih thlarau cu Pathian thlarau thawn a pehzom awk lo tikah cucu a thi a ti. Ṭong cian deuh in kan ṭong a si. Piangthar lo paohpaoh cu thlarau thi a si mai. Thlarau Thianghlim thawn a pehzom lo paoh cu thlarau thi a si. Cuih thlarau thi pawl cu zo pawl in a uk? Lei le van kar ih thuneitu thlarau sual tisa duhnak. Falam Baibal tla cu a cian tuk deuh ti. Tisa hurnak in a uk ti rori si. Mitu kan zir, tuizing kan zirmi ah khan Efesa bung 2 cang 3 ah. Cuih tisa duhnak a tuah tikah a diriam men. Asinain thlarau nunnak a nei zotu sungah Jakob a um ruangah an buan aw. Esau in a neh vek a bang nain Jakob in ka duh lo. Kei ka duhmi cu Pathian aw thei, Pathian thawn nung a si. Curuangah tuni ah hin Pathian in zo si a duhdawt deuhmi Jakob si. Pathian in tisa hi a thupi lo a ti lo, thupi tuk. Tisa nakin Pathian ih thupi a relmi cu kan thlarau hi a si. Tisa kan damnak in kan thlarau dam hi Bawipa a duh deuh. Tisa kan lian hmaisanak in thlarau lian hi Bawipa an duh deuh. Tisa ih cawisan kan sinak in kan thlarau cawisan si Bawipa a duh deuhmi si. Sinain kannih in ziangha kan usa deuhmi? Tisa thil deuh si lo maw? Cun Bawi Jesuh in Gethsemane huan ih thla a cam tikah Falam Baibal ah cun nan thinlung cun a ti. Kawl Baibal ah cun nan thlarau cun a duh nain nan tisa in a celh lo a ti. Kan thlarau cun a duh bikmi cu khawm rero hi si men ding. Bible siar rero hi si men ding. Pathian thu ngai rero a duhmi si. Cu amah rawl si tu te. Siang kan thlarau, kan taksa cu a celh lo. Kan mit kem deuhmi in hla ruai, thu biakinn ah in hruai, thlacam in hruai si le cu sing ringring. Kan sing tuk na i hmu ci. Kha kha tisa si. Tisa cun thil ṭha tuah thei ve. Asinain tisa thil ṭha a tuahmi kawl cu mi in in lawm seh, mi in in fak seh, mi in ṭha ti seh ti kha kawl si. Asinain thlarau in a lungawimi cu a pa lungawiter ding si. A pa tong ding si. A pa ih fialmi si. Curuangah Jakob ka duhdawt timi, Pathian ih a duhdawtmi cu kan thlarau hi a si. Asinain nang in zo na usa pei. Jeim bung 4 cang 4 kha tisa le thlarau thu a rak rel ruangah Bible ka rak siar fekfek ta hrih pei. Thuphuan bung 1 cang 3 ah tui thusimmi profet thu a siartu cu mi thluasuak a si ti a ngaitu a ti lo. Thluasuah hi siar rori a ṭul ve. Zaangfah tein in rak cawng hram dingah lo sawm. Rintlak lo milai pawl, lei khuavel thawn rualpi ṭha si cu Pathian thawn ral awknak a si. Nan thei lo maw? Zokhal lei khuavel a kom ṭhattu cu Pathian ih ral ah a tuah aw a si. Lungawi a tangta cu keimah te ka siar ding. Ca Thianghlim sungah Pathian in kan sungah a retmi thlarau cu a duh zet ih a thik ngaingai. Hi kawlnak in hi lai ka duh deuh hinah cang 5nak te. Jeim bung 4 cang 4 cang 5 si ka siarmi. Pathian in kan sungah a retmi thlarau cu pakhatnak ah a duh ngaingai, pahnihnak ah a thik ngaingai a ti. Siabawi Vum a rel dahmi thungai cu si ko ding ih, Falam tlawngkai lai ti cu sungkhat unau inn ah ka um ih ka pu hi, anih hi hmel tawkfang ve nawn si, niam ngaingai, an nu ih liang ban fangfang si. An nu le mawi ngaingai, kanmah lamah cun mi mawi, Falam mawi tak a ṭhitmi si ning, hlanlai vuan ṭhan ti cu ti, mawi mawi ngah kha si. Ziangtluk a thik nei ti le, inn sungah arpi nu a lut le cu a dawi dah lo. Arcang lut le cu that ko a dawi ti si. Arcang man khan a thik a ti. Veikhat cu ka pi thawn rawl kan ei a ti, Siabawi Vum relmi si, a pi ti cu a pu inn a um si pei ti. Kan pahnih lawng rawl kan ei, ka pu cu a thleng ih khaan sungah tawh a hret. Bungbang, bungbang a ti, ai, ka thinphang tuk. Ka pu zuar ri si pei maw, ai, ri lo ding a ti, ani. Kan pahnih lawng rawl ei man a thik ti si. Ziang ruangah? A duhdawt tuk ruangah a si. Pathian in a thikmi cu na taksa a si lo, ziangah a thik? Kan thlarau a si. Curuangah Pathian a duh tukmi, Pathian a thik tukmi cu na thlarau amah thawn pawl le Pathian a lungawimi a si. Kan thlarau Bawipa thawn pawl tam, caan tam kan pe hi Bawipa a lungawimi a si. Piter kuat 1 bung 2 cang 11 khalah, ka duhdawtmi ka rual le tla, hi leilung tlunah mikhual le raltlanmi bangtuk nan si ih nan hnenah zaangfah ka lo dil. Thlarau thawn a ral aw ringringmi taksa hiarnak in lo neh hram hlah seh. Lungawi, thlarau thawn a ral aw ringringmi Jakob le Esau cu a ral aw ringring. Esau na usa deuh a si le thlarau cu riahsia si mai. Asinain a si ding tak cu ziangha a si ding? Hebru bung 15 cang 16 kan siar tikah, Esau vek si hlah uh, thlarau lam thu zianghman a siar lo a ti. Esau cun thlarau lam thu zianghman a siar lo. Esau ih thlarau lam thu a timi ziangha a si? Fapa upa sinah a zuarmi a si. A thuanthu cu kan thei ti, a rilrawng tuk tikah, ka nau, rawl hi khuaidan ih ei si ko ding ka rak zum ih, kannih hi unau 11 kan um ih, kannih hi kan hnen um ve. Nahak lai ah lailam ti cu ka hmang ṭheu. Rawl ka suang phah ṭheu, fang kan suang le hi lailam ti cu fang man hi a tinte kan ei thei lo. Fang veikhat zanriah kan suang, pawng 15, pawng 18 ti ve hrawng suang a si. Sa veikhat kan lei sun ah cu sa cuai thum hrawng hi lei si. Khuaidan pe ṭheu cu. Ka pa in khuaidan pe ringring tu tiang a mang lai. Khuaidan tein ei si. Rel duhmi cu hiti unau te khuaidan ih pek si ve ding a nu in. Jakob cu amah tate kha tang lai. A u in rilrawng tuk tikah, rawl in pe aw, pe hang te, na fapa upa sinak kha in thleng aw. Esau cu ruat lem lo. A ruat bikmi cu rilrawng. A rilrawng reh ding kha si mai. Upa sinak thamtham. Nehnu cu nehnu siseh a ti. Khai nehnu cu nehnu siseh ti a zuarmi kha Baibal ziang ti, thlarau lam zianghman siar lo ti. Cungah tisa caknak, tisa duhnak, phisin lo li duhnak, tu cu tuah ve sehla, himi ka tuar ka rualpa, a riahsiapa rualpi komnak ka tuah ve men si lawm na timi kha thlarau ziang siar lo a si. Jesuh thisen ih leimi na taksa ziang siar lo a si. Paul in Korin sungah, nannih cu man ih leimi nan si, taksa a siatsuahtu cu Pathian a siatsuah ve ding a ti. Tuni ah na taksa par ih duh lo zet ih, na taksa na fingkhawi lo ih, na taksa par ih thlarau duh dan ih na thlun lo kha Pathian in a hua. Esau a huami cu cu. Malaki bung 1 cang 3 cang 4nak ah Esau fa Edom in kan ram kan din sal ding na ti. Na duh le din aw, ka siatsak thluh thotho ding. Kan nungzarh ah khan thlacam khawm ah pakhat pa ih thlacam ṭin piahmi a si. A rel cu nuam ciah lo nain ka rel duhmi um ruangah, tulai cu kan va vansia ve. Ka fanu setbing thawn a vak ih a tluk ih a mit a sun ih sizung ah tampi kan cem. Kan nu tu le tu sizung ah kan feh. Kei ka tuah ih thil pakhatte ka tuah ih ka sung ih a ting zatel in ka sung. Satan in i va do ve, a ti. Caan hruaitu pa na ding ih, Satan tla si ko ding, na nangmah kha kir sal mai lo na dam mai ding. Na fehnak a dik lo ruangah si kha, a si a ci pa deuh in a sim pan. Na nundan thlir sal aw, kanmah man in hi tluk in a nung ding kan duhsak lomi rapthlak kan ti. Pathian a lo sung mah si kha, kir awla dam mai ding. Pathian a rul sal ding. Joel bung 2 cang 25 ah ka thlahmi kharbok ih eimi ka lo rul sal ding ti si kha. Feh bet awla tam tet na cem lai ding. Kir awla Bawipa in thluasuah mai ding a ti. Ka thinlung ah in zirh nasa. Anmah rual va deuh capo awk vek a ti a bang nain. Curuangah Pathian a huami cu Esau so khaw. Esau ka hua ti rori. Pathian in tisa keimah tisa duh zawng kha a hua ih cumi diriamter rero le cu Pathian ih huatmi cu Pathian thluasuah dong ding cu a har em ding. A pathumnak ah cang 11 cang 12nak thotho ta kha a u in a nau a rian ding a si. Esau in a pa hnen, "Ka pa, thluasuah malte tal um nawn lo maw?" Um nawn lo, cem viar zo. Mitthli tla, "Ka pa, thluasuah in pe aw," a ti. Ziangso a pa in thluasuah a pekmi? Genesis 26, 26nak lam kan siar tikah a tlun lam deuh ah cang 14 in kan siar a si le ziang a sim? Kumkhua in na nau sal na si. Cucu Pathian ih tumtahmi a si. An suah hlan ih a tumtahmi cu a u in a nau a rian ding. Pathian ih duhmi, mitu kan rel kha ti kan khawngsin kha, Pathian ih duhmi ṭhansonak cu himi tisa taksa in thlarau duhnak thlun ding kha Pathian duhmi a si. Kan theih olnak dingah Paul ih ṭong vek sang a si le mi aa ṭong in sim hnik sehla thlacam hi a har. Har tak so khaw a si. Hrekkhat tla cu tlawngkai ninga ni thlacam, nu pawl Zarhte ni thlacam, hlap in an hrak. Lo uar zet, a har zet. Sinan taksa ih duhmi cu ziang ha si, cam lo kha si. Bible siar hi a har zet, Facebook zoh cu a nuam zet, hrilter sehla ziang ha a nuam sawn. Bible siar cu har zet so khaw. Pakhat pa in re, Bible hi siapa, Bible hi zuk tete na hak ve um sehla, i hmu lo deuh ding a ti. Zuk le um si lo, a ca le fate tuk malte siar le i hmu si a ti. A si ve ko. Sinan Facebook ti ve zuk tete sing un sa sia um tikah khan ai pakhat lam kan thei man lo. Rel duhmi cu himi taksa hi cu, himi Esau hi cu a nau Jakob ih duhmi a thlun a si le Pathian lungawimi a si. Khawm hi a har tuk, khawm hi pisat hi a har zet. A san cucu thlarau ih duhmi na tuah ruangah Pathian a lungawi. Esau cun thlarau ih duhmi kha, Jakob ih duhmi kha sal bangin tuahsak ding kha Pathian duhmi. Cucu thlarau lam ṭhansonak Pathian duhmi a si. Himi tisa cu sal vek um ding si a duhmi. Duhdan a nei maw? Nei e. Taksa, thinlung, thlarau a lai ih ṭhencattu cu zo ha si pei? Mirang in free will a ti. Himi ṭhencatnak hi Satan khal in a uk lo ih Pathian khal a uk lo. Zo ha na ukter ding? Hlanlai kan nauhak lai ah tonak thinlung tokham an ti, tonak a um ih zo ha na toter ding ti vek si. Hinah a rel duhmi si. Na thinlung cu, na ṭhencatnak cu zo in a uk ding? Jakob in himi spirit timi hi Thlarau Thianghlim si lo maw? Minung ih thlarau si, cuih thlarau cun anih a duhmi cu, hinah soul kha cu minung ih mitu kan rel zo kha ti. Duhnak a nei ih cun thinlung a um ih minung thinlung a phunphun an rak relmi ta ka lakmi si, theih olnak men ah maw? Tuni kan nunnak ah hin Pathian ih duhmi cu a u in, Pathian ih tumtahmi cu a u in a nau a rian ding. Na paih lo zet, ka paih lo zet khalle ka thlarau hrangah a ṭha ding ti a si ahcun tuah mai awla Bawipa a lungawi ruangah thlarau lam kan ṭhangso ding ih thlarau lam ṭhansonak ih a rah hmaisabik thinlung hnangamnak. Thinlung hnangam, na thlarau hnangam cun na tuahmi kha a dik zo ruangah lei thluasuah dong ding cu a cia rori si. Lei thluasuah dong ding cu Pathian ih tiamciami a si. Cu a hmaisa thluasuah lawnglawng kan hril tikah lian zet nain innsang nuam nawn lo. Lian zet nain thlarau lam tlaksam. Samung tawng ih rel dahmi ka mang ringring lai. A rei cu rei zo. Kum 20 lai man rei thlang men, kum 15 rawng. Nu le pa pawl in phun 10 ong ding fale pawl he tiah thla an camter, bawra an ret, rawl an ul. Kung ṭhu ngahnak dingah ti phun 10 an ong, buai an ngah, biakinn ra thleng nawn lo. Khakha Pathian duhdan fimnak a si lo a ti. Fim cu a ṭha nain Fim cu a ṭha ko, asinain Pathian ih tumtahmi cu thinlung, taksa, thlarau zaten ṭhangso ih amah sunloihnak ih kan hman dingmi kha a si. A netnak lamah kan rak zoh sal pei. Thlarau lam ṭhanso theinak dingah himi cu Saya Job khal khan in rak zirhmi sungta khal a tel tampi. Thlarau lam kan ṭhansonak dingah Jakob in a u Esau a nehnak dingah ziang so a tuah? Jakob kha a kir sal tikah Laban nen kir thlang a theihmi cu na u Esau in ralkap 400 thawn lo hmuak. A phang tuk. Kir ding ti le ngah nawn lo. Laban in ramri tuah zo. Himi na lan thei lo a ti. Hmailam feh ding ti le Esau in kham. Ziangte a tuah ding? Thlacam. Mi piangthar taktak, piangthar cit taktak, tisa ah tluk sal cu a theih nain tisa nuam sal ti cu a har zet ding ka rak zum. Sinain Timote sungah an siaṭha thleidannak cu meiling holh kang viak a si a ti. Awraba sik a um nawn lo. Thinheng khal le poi ti um nawn lo. Duhtawk ih mi kawk khal le poi ti um nawn lo. Mi in ziang riahsia, mi mitthlak ti hi poi ti um nawn lo kha hrekkhat cu a um thei ve. Thlarau lam kan ṭhanso theinak ding Jakob nun ihsin, Jakob in a u Esau a nehnak thu pasarih te malai kan rak zoh pei. Pakhatnak ah Jakob in ziang a tuah? Thlacam. Pathian a buan ih Bawipa thluasuah i pek hlan lo a ti. Thluasuah a pekmi cu thilri a si lo, a hmin thlengsak. Vancungmi thawn an buan aw ih thluasuah a pekmi cu a hmin thleng lawng a si. Jakob na si nawn lo, thuphan perpa, mibumpa na si nawn lo ding, a timi kha kan rak hmu. Kan thlarau lam ṭhansonak dingah thlacam a ṭul. A pahnihnak ah tisa sinak cemter a ṭul. John bung 3 cang 30nak ah, kei cu ka ṭhumsuk ding ih ka dungpa cu a ṭhangso ding a si, tiah tipiltu Johan in a ti. Pathumnak ah thlarau rawl kan cakter a ṭul. Thuthang ṭha simthiam pawl in hlanlai 1700 hrawng ih an rak rel dahmi mi pakhat pa in puai a tuah ih uico keu awkter ti a si. Ṭhai pawl tla uico keu awkter khi YouTube ah zoh nuam thei ngaingai. Uirang le uidum si. Tuni ah kha uirang a nehter ih thaizing cu a rang neh sal ko ding a ti. Tampi an thap ih uirang lakah paisa tampi a ret ih ui a vartu cu rawl a pek lo ih a dumtu kha rawl a pek ciam, thaizing cu a dum in neh lala. Ui a var le a dum zo in a neh ti hi a ui par a hmuh ṭi lo, a neitu pa par a hmuh ṭi ti si. Na taksa in maw na nehter ding, na thlarau in na nehter ding? Cucu nangmah thu si. Na taksa in nehter na duh, na taksa in hruaimi na duh asile, thlarau cun a duh bikmi cu Pathian aw a si. Pathian thazaang a si. Pathian ṭongkam tampi kan siar cun kan thlarau a cak ding ih sualnak, ṭhatlonak kan neh thei vivo ding a si. Palinak ah worship si. Genesis 35 kan siar tikah Jakob, Bethel ah kir sal aw, keimah in biak sal aw, thawinak in tuah sal aw. Tawle Pathian biak nun, worship nun, Pathian thangṭhat nun hi kan thlarau cahnak, kan thlarau pitlingnak a si. Khawm paih lo cun ziangtik hmanah thlarau lam ṭhang dah lo ding. Mahte bulpak devotion nei dah lo cun a thlarau ṭhang dah lo ding. Cutikah tisa in a neh ringring, a thinheng ringring ding. A ṭukpian mi hmuahhmuah cu a nuk le khan a hlir si ṭhang. Ziangruangah tisa cun mah hrang lawng a ruat cu, a nuk lawnglawng a ruat. Panganak ah zumtu lakah pawlkom si. Hebru bung 10 cang 25nak kan hmuh thei. Paruknak ah zumnak ih nung hi a si. Netabiknak ah a fialmi tuah hi a si. Vancungmi in cutin tuah aw, a ti ih Jakob in a tuah. Cutivekin Rebekah khal in Pathian ih fial vekin a tuah. Tuni ah Pathian in in duhsakmi cu thlarau lam ṭhangso ding hi in duhsakmi si. Cuih thlarau lam ṭhansonak ahcun thinlung hnangamnak, thlarau zalennak khal a um a si. Kei ka ṭhumsuk ih Jesuh a ṭhanglian ahcun Pathian ih duhmi a si ruangah Pathian duhdan vek ih a nung theitu Johan cun Khrih ṭhanglian hi a duhmi a si vekin kan nunnak khalah cuti si theinak dingah kan tophah in hla hruaitu pawl hla hruai ding ih Bawipa zanriah in kan rak pehcih leh ding a si.